Faodaidh sinn tòiseachadh ar seirbheis le bhith a' seinn anns an leabhar laoidhean, anns an 10mh laoidh thairis air an 20, number 30. Agus tha six verses. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna. Aon Dè naomh agus uile-bheannaichte. Nach toir thu dhuinne a bhith taingeil gu bheil sinn a' tighinn an làthair Dia Israel, agus nach aon cadal no suain. Gun robh sinn mothachail air do làthaireachd nar measg an-diugh. A chum agus gum faigh sinne co-chomann ri chèile agus beannachd gar n-anam. Agus gum bi sinne a' faighinn fiosrachadh nad theampall, agus a' faighinn dha-rìribh dol a-steach dhan an fhìrinn. A chum agus gum bi sinne a' faicinn nithean iongantach anns an t-socail a th' ann an seo, a bhiodh comasach air a bhith a' dùsgadh an-àirde ar n-inntinn agus ar cridhe gu rudan spioradail. Tha sinne feumach air gun tigeadh Spiorad an Tighearna a-nuas nar measg, agus feumach air ath-bheothachadh, a chum agus gum bi an eaglais a' dèanamh gàirdeachas anns an Tighearna, agus tha sinne feumach an-diugh air gum bi thu maille rinn ann a bhith a' leughadh na fìrinn, agus a' seinn do chliù, 's ann an ùrnaighean do shluaigh, anns an uaigneas agus anns an dòlas. Chan eil againn an seo baile Mhaireas, chan eil fhios aig duine againn gu dè bha riamh na àm mun cuairt nar beatha. Ach aon nì tha fios againn gu bheil ar Fear-saoraidh beò, agus cò ann tha ar muinighin agus ar dòchas airson na sìorraidheachd. Gun robh thu fhèin a' cuideachadh leinn san t-saoghal, agus gun robh thu a' beannachadh gach obair a tha ri dhèanamh, a chum cliù agus glòir d' ainm. Agus tha sinn ag iarraidh an-diugh gum bi thu fhèin a' tighinn agus a' beannachadh ar n-anam, an greiseag a bhios sinn cruinn còmhla ri chèile, mar a bhios sinn an-còmhnaidh maille ri chèile. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaicheadh d' ainm. Gu tigeadh do rìoghachd, 's gu dèanadh do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinne do luchd-fiach. 'S na leig sinn ann am buaireadh ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, a' chumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Bidh an eilbheis an ath Shàbaid aig 10 uairean agus an eilbheis Bheurla aig 11:30. Agus bidh seirbheis comanachaidh an seo air an 18mh latha dhen an dà mhìos, agus bidh an t-Urramach Melvin Wood air ceann na seirbheis. 'S e joint service with Gaelic and English a bhios ann an sin. And that will be on Sunday the 18th of June at 11:30. All the services can be viewed on YouTube if you so wish to watch them. And should anybody wish to become a communicant member of the congregation, you can speak to me or one of the elders. Should anybody request baptism, they can also do the same. The sanctuary is open on Thursdays between 12 noon and 2 p.m. We pray for those who are confined, Tilly McMillan, Malcolm MacArthur, and anyone else who belongs to the congregation who requires prayer. Should you require anything, you can, of course, contact your elder moderator, the Reverend Melvin Wood. He's available for support, both to me and to any of the office bearers when possible. We pray for all the immediate congregations, Anderston, Kelvingrove, Rhinefield, St Stephen's, St George's, Tron. These are the intimations that I have to hand. We'll now have a reading. A' chiad leughadh an-diugh ann an Soisgeul Eòin agus an 21mh caibideil thairis air an 20. First reading, John's Gospel, chapter 21. An dèidh nan nithean sin, dh'fhoillsich Ìosa e fhèin a-rithist dha dheisciobail aig muir Thiberias. Agus air an dòigh seo nochd e e fhèin. Bha maille rithe eile Sìmon Peadar agus Tòmas, don goirear Didymus, agus Natanael o Chàna Ghalile, agus mic Shebedì, agus dithis eile de dheisciobail. Thuirt Sìmon Peadar riutha, "Tha mise a' dol a dh'iasgach." Thuirt iadsan ris, "Tha sinne a' dol maille riut." Dh'imich iad a-mach agus chaidh iad a-steach dhan luing air ball, agus cha do ghlac iad nì air bith an oidhche sin. Ach an uair a bha madainn a-rithist air teachd, sheas Ìosa air an tràigh, gidheadh cha robh fhios aig na deisciobail gum b' e Ìosa a bh' ann. An sin thuirt Ìosa riutha, "A chlann, a bheil biadh air bith agaibh?" 'S fhreagair iadsan, "Chan eil." Agus thuirt esan riutha, "Tilgibh an lìon air an taobh a deas dhen luing agus gheibh sibh." Thilg iad uime sin, agus a-nis cha b' urrainn iad a tharraing airson lìonmhorachd an èisg. Uime sin, thuirt an deisciobal sin a b' ainmeile le Ìosa ri Peadar, "Is e an Tighearna a th' ann." A-nis an uair a chuala Sìmon Peadar gur e an Tighearna a bh' ann, cheangail e a chòta uachdair uime, oir bha e lormach, agus thilg e e fhèin anns a' mhuir. Thàinig na deisciobail eile ann an luing bheag, oir cha robh iad fada o thìr, ach mu thimcheall 200 làmh-choille, a' tarraing an lìon èisg. Uime sin, an uair a thàinig iad air tìr, chunnaic iad gríosach an sin, agus iasg air a chur orra, agus aran. Thuirt Ìosa riutha, "Thugaibh an seo den iasg a ghlac sibh a-nis." Chaidh Sìmon Peadar suas agus tharraing e an lìon gu tìr, làn de dh'iasg mhòra, 153. Agus ged a bha an uiread sin ann, cha do bhriseadh an lìon. Thuirt Ìosa riutha, "Thigibh, gabhaibh ur dìnnear." Ach cha robh an cridhe aig aon de na deisciobail ghiorraich dheth, "Cò thusa?" Oir dh'aithnich iad gur e an Tighearna a bh' ann. An sin thàinig Ìosa agus ghlac e an t-aran agus thug e dhaibh e agus iasg mar an ceudna. Is e seo a-rithist an treas uair a nochd Ìosa e fhèin dha dheisciobail, an dèidh dha èirigh bho na mairbh. Amen. Faodaidh sinn a-nis a' togail an tabhartais. Did you manage to find the base of Alice? No? Okay. It's usually sung to the Psalm 63. Thank you. Beannaich dhuinne na tròcairean a tha seo an-diugh, gun robh iad air an cleachdadh a-chum feum agus cliù glòir d' ainm san t-saoghal. Bi còmhla rinn an greiseag a tha sinn cruinn còmhla ri chèile sa mheadhan gràsan mar seo, agus bi gar beannachadh anns an t-slighe. 'S ge bith gu dè tha iad dhuinne san t-slighe, gun robh thu a' fosgladh dorsan leinn, a bhiodh dha-rìribh gar treòrachadh gu bhith a' dèanamh seirbheis dhut fhèin, agus nach ann a' toileachadh dhaoine, ach a' dèanamh seirbheis do Dhia Israel air nach fheum cadal no suain. Bi a' gabhail ri na tròcairean a tha seo ann an ainm an Athar, a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Faodaidh sinn seinn a-nis às an leabhar Sailm, number 63, agus mar as trice we usually sing this to the Bass of Harris, but our organist hasn't yet managed to get, no, he hasn't got the music, so verses 1 to 5. Airson an dàrna leughadh an-diugh, tha sinn a' cumail oirnn anns a' chaibideil a bh' againn, 's e sin litir Eòin agus an 21mh caibideil thairis air an. So tòisichidh sinn an turas seo aig an 15mh rann. An sin, an dèidh dhaibh an dìnnear a ghabhail, thuirt Ìosa ri Sìmon Peadar, "A Shìmoin mhic Iònais, a bheil barrachd gràidh agad dhòmhsa orra sin?" Thuirt e ris, "Tha, a Thighearna, tha fios agad gur toil leam thu." Thuirt e ris, "Beathaich m' uain." Thuirt e ris an dàrna huair, "A Shìmoin mhic Iònais, an toil leat mise?" Thuirt e ris, "Seadh, a Thighearna, tha fios agad gur toil leam thu." Thuirt e ris, "Beathaich mo chaoraich." Thuirt e ris an treas huair, "A Shìmoin mhic Iònais, an toil leat mise?" Bha Peadar duilich a chionn gun tuirt e ris an treas huair, "An toil leat mise?" Agus thuirt e ris, "A Thighearna, is aithne dhut na h-uile nithean, tha fios agad gur toil leam thu." Thuirt Ìosa ris, "Beathaich mo chaoraich. Gu deimhinn, deimhinn, tha mi ag ràdh riut, nuair a bha thu òg, chrioslaich thu thu fhèin, agus dh'fheumadh thu an taobh a bu mhiann leat. Ach nuair a bhios tu aosmhor, sìnidh tu a-mach do làmhan, agus crioslaichidh neach eile thu, agus bheir thu an taobh nach geal leat." Seo thuirt e, a' ciallachadh ciod a ghnè bhàis leis an tugadh a' ghlòir do Dhia. Agus air dha seo a ràdh, thuirt e ris, "Lean mise." An sin air do Pheadar tionndadh, chunnaic e an deisciobal a b' ionmhainn le Ìosa a' leantainn, an tì mar an ceudna a laigh air uchd Ìosa aig an t-suipear, agus thuirt ris, "A Thighearna, cò e a bhraitheas thu?" Air do Pheadar esan fhaicinn, thuirt e ri Ìosa, "A Thighearna, ciod a nì am fear seo?" Thuirt Ìosa ris, "Mas àill leamsa e a dh'fhantainn gus an tig mi, ciod e sin dhutsa? Lean thusa mise." Uime sin chaidh an ràdh seo a-mach am measg nam bràithrean, nach faigheadh an deisciobal sin bàs. Gidheadh cha tuirt Ìosa ris nach faigheadh e bàs, ach, "Mas e mo thoil-sa e a dh'fhantainn gus an tig mi, ciod e sin dhutsa?" Is e seo an deisciobal a tha air a dhèanamh fianais air na nithean seo, agus a sgrìobh na nithean seo, agus tha fios againne gu bheil an fhianais fìor. Agus tha mar an ceudna mòran de nithean eile a rinn Ìosa, agus nam biodh iad uile sgrìobhte, is e mo bharail nach cumadh an saoghal fhèin na rachadh a sgrìobhadh de leabhraichean. Amen. Tionndaidh sinn a-nis airson beagan ùine gu Soisgeul Chrìosd a rèir Eòin agus an 21mh caibideil thairis air an, agus aig a' 5mh rann. Gospel of John, chapter 21 and verse 5. An sin thuirt Ìosa riutha, "A chlann, a bheil biadh air bith agaibh?" Fhreagair iadsan e, "Chan eil." Tha againn an seo am meadhan, an nì dho-àite às dèidh aiseirigh Chrìosd, ceist a dh'fhaighnich an Tighearna dhaibh, agus thuirt e, "A bheil biadh air bith agaibh? A bheil biadh air bith agaibh?" Agus fhreagair esan agus thuirt e, "Chan eil." Tha seo a' sealltainn dhuinne gràsmhorachd Dhè mar mhaighstir agus a' tarraing dhuinn an t-slighe. Agus bha na deisciobail air a dhol roimhe gu Galilee far na dh'àithn e dhaibh a dhol. Agus ann a bhith a' feitheamh ris an Tighearna an sin, chaidh na h-iasgairean air ais a dh'ionnsaigh an dòigh-beatha a bh' aca roimhe seo, agus 's e sin iasgairean. Agus bha iad gu math comasach air sin a dhèanamh, ach cha robh iad uile comasach. Oir bha an Tighearna a' dol a dh'innse dhaibh agus a' dol a theagasg dhaibh gun a h-uile càil a tha iad a' faighinn sa bheatha-sa, gur ann bhon an Tighearna a tha e a' tighinn, eadhon am beatha làitheil. Agus na tìodhlacaidhean a tha iad a' faighinn, nach ann bhota fhèin a tha iad ga fhaighinn, ach bhon an Tighearna còmhla ri sin cuideachd. Agus ann a bhith a' feitheamh air Dia, chì sinn gun robh iad, a rèir an òird a bha ga seachad, a' feitheamh ri latha Phentecost. Agus bha seo fìor a thaobh na beannachdan a bha iad a' faighinn. Agus sa chùirt air an robh an Tighearna gan cur air adhart, bha iad a' feitheamh ris an Tighearna a thighinn. Agus bha na làithean a' dol air adhart, oir bha na h-oidhchean aca airson a bhith dha-rìribh ag ullachadh airson am beatha làitheil aca agus a bhith beò, agus na nithean eile a bha a' gabhail àite, na nithean talmhaidh a bha a' gabhail àite airson na làithean eile. Is mar a bha na làithean a' dol seachad, bha iad air a bhith a' misneachadh gu mòr, agus bha an dòchas a' ruith gu math teann dhaibh, bha iad a' faireachdainn dìreach a' dol suas. Chan eil e furasta nuair nach bi cùisean a' dol leat. Chan eil e furasta nuair a bhios cùisean duilich anns an t-saoghal. Agus tha e duilich a bhith a' faicinn slighe airson a dhol às, no a bhith a' faicinn solas aig deireadh an dorchadais anns an t-slighe anns a bheil sinn a' dol. Agus ged a bha na misneachaidhean a bha iad a' smaoineachadh a bha iad a' dol a dh'fhaicinn romhpa a-nise a' fàs gu math teann, bha seo a' fàs gu math duilich. Cha robh càil a dhùil aca air gum foillsicheadh an Tighearna e fhèin anns a' mhadainn. 'S e rud mu dheireadh a bha iad a' coimhead ris. Cho coltach rinn fhìn, le eagal, eu-dòchas, mì-mhisneachadh, agus faireachdainn air am beagan sìos. Mar a thuirt Daibhidh, rachadh mo mhisneachd uile air chùl, mura creidinn maitheas Dhè, gum faicinn-se an Tighearna beò, gam fhuasgladh ann am beatha. Tha e sa làimh riutha. Thug e dhaibh dha-rìribh comharr. Agus sin gur e caraid dha-rìribh as luaithe a bh' ann an seo. 'S e nì a dh'fheumas sinn a bhith mothachail air an seo gu bheil e a' dèanamh ullachadh airson cùisean freastal dhuinne san t-saoghal. Agus nach ann a-mhàin gu bheil an Tighearna cùramach mu thimcheall an anam, tha e cùramach mu thimcheall a' chuirp. Agus chan e a-mhàin sin, bha e airson gum faigheadh iad biadh airson cumail an corp a' dol. Agus bha iad airson a bhith a' faicinn ged a bha iad a' saothrachadh glè mhòr fad oidhche agus sgìth, gun robh feum aca a-nise air ullachadh agus air biadh. Bha dha-rìribh deigh aige anns an obair làitheil a bha iad ri dèanamh. Ach dè tha seo ag ràdh rinne? Gu bheil cùram an Tighearna a' toirt dhuinne gealladh nach bi feum sam bith oirnn. Feumaidh sinn a bhith cinnteach gum feum sinn a dhol air adhart, agus gu bheil sinn gu bhith a' coimhead seachad air na nithean a tha e ag ullachadh dhuinn. Tha seirbheisean an Rìgh ag iarraidh cabhaig, agus tha sinn a' dol a dhèanamh coinneachadh ri ar feuman. Nuair a bhios sinne fhèin a bhith ag obair anns an obair làitheil, an Tighearna a' toirt dhuinne san t-saoghal, gairm gu na nithean sin, an Tighearna a' toirt dhuinne cuideachadh mar an ceudna. Agus ged a tha rèis a' cur romhainn uaireannan gun aran, feumaidh sinn gliocas, 's chan e soirbheachadh le beartas, no tuigsinn dhaoine, no fàbhar dhaoine, no sgilean dhaoine, mura bheil an Tighearna a' dol a lìonadh na linn againne le bheannachd, tha e a' falbh. Feumaidh sinn a bhith ag obair còmhla ri chèile, chan ann ag obair an aghaidh a chèile. Agus mura bheil sinn air an aon ràmh, cha ruig sinn tìr. Agus cumhachd Dhè air fhoillseachadh an seo glè mhòr, agus tha e a' faicinn dhuinn an seo a' chumhachd a bh' aige airson seo a dhèanamh. Dh'fhaodadh e a bhith air lìonadh na lìne far na h-oidhche, ach nam biodh e an dèidh sin a dhèanamh, bha na deisciobail air a glòir a ghabhail thuca fhèin airson an obair a bha iad a' dèanamh. Ach lìon e às a' mhadainn. 'S bha sin a' foillseachadh a' chumhachd 's a' ghlòir a bh' aige. Oir 's ann aig àm an drochadas bu mhotha a bhiodh an t-èisg a' tighinn dhan an lìn. Agus chì sibh na deisciobail an seo cho eu-comasach 's a bha iad air glòir Dhè. Tha na beannachdan a tha sinn a' faighinn uaireannan, chan ann anns na dòighean a tha sinn gam faighinn, no anns na h-àiteachan a bhios sùil againn a bhios sinn gam faighinn. Ach uaireannan tro àmhghar agus nithean duilich dhuinn anns an t-saoghal, a bhios sinn a' faighinn na beannachdan a th' ann an seo. Uaireannan 's dòcha gur ann tro thinneas, no 's dòcha gur ann tro èiginn anns an t-saoghal a bhios sinn a' faighinn a' bheannachd. Uaireannan 's dòcha gur ann tro bhàs. Agus chì sinn a' dol tro ghleann dorcha sgàil a' bhàis nach bi eagal oirnn, oir bidh esan maille rinn, bidh do lorg is do bhata treud comhfhurtach dhuinn. Agus tha slighe nan Tighearna seachad air a bhith a' faighinn a-mach. Agus tha e a' dèanamh nithean iongantach. Agus bu chòir dhuinn a bhith a' toirt taing agus moladh do Dhia airson a mhaitheas chaoin, 's airson a' bheairt iongantach a rinn e do chlann nan daoine. Tha sinn air ar gairm gu bhith a' dèanamh seirbheis. Tha sinn air ar gairm gu ùrnaigh. Tha sinn air ar gairm gu bhith a' leughadh na Sgriobtar agus eòlas a bhith againn air an Tighearna agus sin dòigh shònraichte eadar sinn fhìn agus an Tighearna. Dh'fhàg e sin againne. Agus beannaichidh an Tighearna na seirbheisean a th' ann an sin. Mar a thuirt Eòin, is e an Tighearna a th' ann. Chan e duine eile a th' ann, it is the Lord. 'S nuair a bhios làmh Dhè ann an cùis, ge bith gu dè cho duilich 's a dh'fhaodas e bhith dhar treòrachadh, faodaidh an Tighearna ar togail air falbh às àite 's ar cur ann an àite eile. Mura h-eil daoine a' cur meas air na sochairean a th' aca, bheir an Tighearna fodhpa. Agus chì sinn an seo gu bheil sinn a' faighinn maitheas Dhè uaireannan an seo, agus tha sin gar fàgail gu math iriosal agus gu math neo-airidh. Ach cha dhìochuimhnich sinne guth Dhè gar gairm agus a bhith ga chluinntinn. Agus an robh a' mhuinntir a bhlas dha na nithean matha an seo, tha a' ghlòir a th' ann an seo a' leantainn riutha uile làithean am beatha. Agus thuirt e, iad a bhith a' tighinn agus ag ithe maille riutha. Agus tha nì iongantach an seo, 's ann às dèidh aiseirigh an Tighearna ag innse dhuinn an seo, dh'ith e maille riutha. Dh'ith e maille riutha. 'S tha sin a' ciallachadh cuideachd ann an glòir, that he will lead them and feed them into fountains of living water. Agus bha àireamh anns an staid mus do thuit e ag ithe cuideachd de thoradh craobh na beatha. Agus tha sin ag innse dhuinn nithean iongantach anns an t-saoghal a tha seo cuideachd. 'S e vegetarians a bh' annta an uair sin. Agus bha iad ag ithe dìreach mar nithean a bha feumail dhaibh. Agus 's e seo an neach a ghairm e riutha agus thuirt e, thigibh agus ithibh maille rium. Agus a dh'aithghearr bidh sinn an coitheanal a' cumail cuimhne air bàs Chrìosd gus an tig e. Agus mar a thuirt e, ithibh, a chàirdean, is e seo mo chorp-sa a tha air a bhriseadh air ur son-se. Dèanaibh-se seo mar chuimhneachan ormsa. Oir ge b' e neach a dh'itheas dhan an aran seo agus a dh'òlas dhan a' chupan seo, Bidh e a' dèanamh ainnir corp Dhè agus am fuil Dhè, agus bidh e a' dèanamh seo mar chuimhneachan annamsa. Gun robh Dia a' beannachadh dhuinn anns an àite sin còmhla ri chèile. Seinnidh sinn às an Leabhar Laoidhean number 75. Leabhar Laoidhean number 75. Well, I don't. Leabhar Laoidhean. Nise gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille rinn uile, mun seo a-mach agus gu bràth.